Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Badlapur part 1 ina sei tauvin, tuni hin part 2 achaina chu ana sei kit tau hite. Ina agathah nu ajipa Harmon ahi ti Raghu'n ahin hetdoh phat na chun, aphulah ding lung ahin gel tai. Harmon ajinu min Coco ahin, restaurant sunga pasalpa jing nikhoa ana tou amu a chun, nahung hi akidang val jenge atin, chujongle, kajipa toh kiheton atin, ajipa Harmon chu pasalpa Raghu kom langa chun ahin pui tan ahi. Hichun Coco'n ajipa Harmon koma, janlhah a gari puncture ahi jeh a, in chan ihung thah Raghu chu ahi e ati tan. Chujouva amahon jong thil neh ding ati uva chun, Coco'n Raghu koma, ipi dinga najinu Nisha le nachapa nahin pui lou ham tin ana dong tai. Raghu'n ahin donbut in, tunia pat kum ijat ham khat masanga chun, kaji kacha, bank a kona sumgu pasal ni in ana that lhonin, ana thi lhon tai tin asei tan ahi. Raghu thusei Coco'n ajah chun, hiche thu hi thil kidang tah khat chu ahi e tin ana sei tan. Hichun Raghu in Harmon chu ave in, kaji kacha athi kum 15 alhing tai, ahivangin tuchanin mithat ho akiman naipoi tia asei jouva chun, Coco koma ajou aseiyin, kagel akel le neh ding themkhat hin choiyin atin Coco chu ana soldoh tai. Chuin Harmon in Raghu koma, eini hi hoilai ham khat a ikisuto kha lhon tai ahin ti tan ahile, Raghu'n ahin donbut in, hoilai a ikisuto kha am? Tunia pat kum 15 masanga, bank a kona sumgu, kaji kacha that chu nang nahi e tin ana sei tan ahi. Harmon in ahin donbut kit in, chubanga chu nahetna ahile police ho koma naseidoh a tam, ipi dinga hilai muna nahung ham tia asei a chun, Raghu'n ahin le donbut in, police ho koma kasei masanga nang hi kimupi a kihoupi ding kati ahi bouve. Nanop louva ahile che tange tin adingdoh tan ahile, Harmon in khongai tadin tin ana kham tai. Hichun Harmon in Raghu koma, kathilbol ho jouse, kajinu Coco'n khatcha ahetlou ahin, ama agentheina ding vang khatcha hin bol hih beh in tin ana sei tan ahi. Hiche pettah chun akom lhona Coco ahungin, pasalpa Raghu'n jong ajou asei kit tan, jingle najipa Harmon in na in uva enna dingin eikouve atin, chujouva chun hilai mun chu ana dalha tai. Ajing nikhon Raghu Harmon tenin ahung tan ahile, ajinu Coco'n Raghu koma, kajipan janlhah in thil umdan ho jouse eiseipeh tai. Ahithei dinga ahile kajipa hi neihuhdoh peh in tin ana sei tan ahi. Hichea chun Harmon in Raghu koma, naji nacha meithal a kapli chu laiyak ahi bouve ahin ti a chun, Raghu'n ahin donbut in, tua nasei tobang chet chu laiyak in jong asei e atin, hilai muna um thil ho chu ahin suse pan tai. Harmon in Raghu koma, keia kona nadei chu ipi ham tin adong tan ahile, Raghu'n ahin donbut in, sum kadei cha e, ijat neipeh jou ding ham? Harmon in ahin donbut in, crore 1 napeh nge ahin ti a chun, Raghu'n ahin sei kit in, chance khat nathah peh nge, phaten hin donbut in tin asei tai. Harmon in ahin donbut in, achuti ahile, laiyak a dinga sum kakoi, crore 2 hi kilah a komin ati tan. Chuin Coco'n Raghu koma, insunga kanei kagou ho jouse le restaurant ho jong kilah a komin tin ana sei tan ahi. Chujouva Raghu'n Coco koma, achuti ahile nakoma thu khat sei inge, najipa koma hiti hin seiyin. Raghu in mi natha a kona nangaidamna dinga ilupna chung lhona Raghu toh ka imut bom ding ahi tin seiyin tin ana sei tai. Hitia ahin sei Harmon in ajah a chun pasalpa Raghu chu tha ding ati tan ahile, ajinu Coco'n Harmon koma, nathilbol ho jouse chu heimil tan, tua hi ken nang kakithopi phat ahitai atin, Raghu chu lupna langa ahin pui tai. Room sunga chun Coco koma Raghu'n navon ho jouse kisuhlhah in ati a chun, amanun jong avon ho ana kisuhlhah tan ahi. Hichun Raghu'n Coco koma, nang hi numei mingol tah khat nahi bouve, najipa huhdohna dinga natahsa kei neipeh got jeng chu. Raghu'n Coco koma asei bena a chun, einin hilai muna drama khat bol hite atin, alangkhat langa Harmon in Raghu tha ding atia glass akeh khat ahin kichoi a kotkom langa ahung a chun, room sunga kona ajinu anoiya apen ajah a chun alungnom mo tan ahi. Alangkhat a Raghu tenin hiche ho jouse chu abol tho lhon ahin, Raghu in amanu koma, na inchung uva kona nakile lhah a, nakeng nakisuh khah ahile ipi ti napen ding ham tin hapen a chun ana pensah tan ahile, ajinu apen gin ho palanga Harmon in ajah chun alunggel anommo cheh cheh jeng tai. Raghu room sunga kona ahung potdoh a, songkhol keh a atup tobanga aum a chun, room pam langa thipchan in Harmon chu ana tou tan ahi. Raghu in hilai mun adalhah masanga chun Harmon koma, Layak toh nakihou lhonna a chu ipi thu nasei lhon ham tin adong tan ahile, Harmon in jong, jing nikho pung 10 Silky Station a khu kakisuhto lhon ding, ama ding sum lakh 2 le akeh chule a passport ho kapeh ding, chujou teng ama South Africa lang che ding ahitai tin ana sei tai. Chuin Raghu in Koko koma, Layak in phone ahin bol ahile neihin hetsah in, hilai muna kahung kit ding ahi atin, hilai mun chu ana dalha tan ahi. Raghu apotdoh jouvin Koko in ajipa koma, Raghu hi mingol thim ahi bouve, katahsa jong atongkha poi, i-engbol ahi bouve ati vanga chun, ajipa Harmon in ajinu thusei ho chu khatcha ana tahsan tapoi. Ajing nikhoa Layak jail a kona ahin lhahdoh jou uva chun, Harmon chu phone ahin bol tan ahile, Harmon in jong ajinu jah dingin Layak tin akou tan. Hichea chun ajinun phone hin bol chu Layak ahi ti ana hetai. Hitichun Layak in Harmon koma, thu kajah toh abah le, ji jong nanei in, restaurant lentah khat jong nanei e ati a chun, Harmon in ahin donbut in, ikihouna phone hun jong hi police hon track abol thei u ahi ati tan ahile, hiche thu chu nang lunggim hih in, ka passport chu ichan gei hitam, sum kachan ding chu ijat ham tin Layak chun Harmon ana dong kit tai. Harmon in ahin donbut kit in, nasum chan ding chu crore 2 le akeh ahin, passport kisemna a chu nalim beh ding bou avat tai. Crore 2 le akeh achan ding Layak in ajah chun ana kipah lheh jeng tan, chujouva chun phone jong chu ana koi lhon tan ahi. Chujouva Koko in Raghu chu phone abol in, Layak in tuchat chun kajipa phone ahin bol e, chukit jongle kajipan nakihoupi nom e atin, Harmon chu adada in Raghu toh chun ana kihousah tai. Hichea chun Raghu in Harmon koma ipi thu nasei lhon ham tin adong tan ahile, Harmon in jong, jing nikho pung 10 le Silky bus station a kakimuto lhon ding ahi ati a chun, Raghu in Harmon koma, nang toh Layak kimuto angaipoi, sum napeh ding jouse chu kei koma hung koi inlang, keiin joh kakimupi ding ahi tin ana sei tai. Ajing jingkah in Harmon jong Layak chan ding sum chu bank a konin agaladoh tan, alangkhat langa chun pasalpa Raghu Harmon tena chun agachen ahile, ajinu Koko in, kajipa pung 2 lang le hung ding ahi. Chomkhat touvin lang ngah phot in, cha ho nahin ompeh nge tin ana sei tai. Hichun Raghu in Harmon jinu koma, ken phat kanei tapoi, na room lang hon a che hitin, nomtah in hinkho mang hite ati tan, a bag jong chu ahin kichoi in, Harmon teni room langa chun ahung lhon tan ahi. Room sunga chun Raghu in upu sunga konin von khat ahin ladoh tan, Harmon jinu koma, gakisil inlang nakisil jou tengle hiche von ahin kivon in ati a chun, Koko jong kichatah in bathroom langa chun ahung tan, ajipa chu phone abol in, in a Raghu ahung e tin ana sei tai. Hiche jouva Koko akisil chai a bathroom a kona ahung doh a chun, room sunga plastic tampi kikhai chu amu tan, hiche pettah chun Raghu in achalpang tah chu sehchan ahin khetpeh tan ahile, Koko jong apetpet in tol a chun akijam lha jeng tan ahi. Chomkhat jouva Layak achan ding sum ho Harmon in ahin choi tan. Hichun Raghu koma kajinu la um tia adoh a chun, Raghu in ahin donbut in, sum chu hoicham neihin pen ati tan ahile, Harmon in jong, atamjo hi sum ahin, aninga kikoi ho hi passport ahi tin ana sei tai. Hichea Raghu in Harmon koma najinu room langa aume ati a chun, Harmon jong room langa chun ana chen, anunga Raghu in jong ana jui tan ahi. Harmon room agalhun a ajinu tola akijam athimil amu a chun alung agimin ambulance ho phone bol ding ana ti tai. Chuin Raghu in Harmon koma, ambulance le doctor tampi jong ahungin, najinu ahuhdoh jou lou ding phat uva ana kileu ahitai tin asei tan. Chujongle kei jinu jong hitia hi ana thi ahi tin aseitan ahi. Achuti phatnin Harman alunghangin Raghu chu tha ding atitan ahile, Raghu'n jong aseh chachoi a chun Harman chu ana thatnin. Chujouva room sunga plastic kikoi ho chu alalhan, amani jicha thilong chu ana tomin, gari sunga chun ahin hengdoh tai. Chomkhat jouva, amani jicha thilong chu mun khat a ana vui tan ahi. Alangkhat a Layang in aloipa Harman anga laitah a chun, pasalpa Raghu akoma chun agachen ahile, Layang in hilai muna ipi nahung bol ham tin adong tan. Raghu'n ahin donbut in, nadamdam hinam tia kahung doh ahi bouve tin ana seitai. Avela Raghu'n Layak koma, hilai muna hi koiham khat nanga toh akilouve ati a chun, Layang in koima kangah poi atin. Hichun Raghu'n Layak koma, nanga nga jing naloipa chu hung taponte ahin ti kit a chun, Layang in koi kaloipa am tin tijat tah chun aseiyin, hilai mun chu ana dalha tan ahi. Phat chomkhat jouva Harman restaurant a Layak ahungin manager pa koma Harman la am tin adong tan ahile, manager pan ajinu toh Silky kiti muna chun avah a ache hone tin ahin seitai. Ajing jingkah chun police hon Layak chu ahin man uvin Harman in a ahin pui tauve. Hiche pettah chun forensic hon Harman insunga thil um jouse chu ave uvin ana khol tauvin ahi. Chuin Layak in officer pa koma, hilai muna hi ipi tia ipi thilsoh um ham tin adong tan ahile, officer Mishra'n ahin donbut in, Harman teni jicha akiholmon, tuchan hin police hon kamu naipouve tin ahin seitai. Hiche jouva police khat in officer Mishra CCTV footage khat avetsahna a chun, Harman te restaurant a Raghu ahunga ipi ham khat aneh chu akimu tan. Chujouva chun officer Mishra jong Raghu kimupi dinga chun ahung tan ahi. Hichun officer Mishra'n Raghu koma, kum ijat ham khat masanga chun Harman kitipa hi garage khat a natong meimei sum 2000 ana lo ahin, ipi tia hetman lou kah a hung hou ham, lottery phao ngap ngap ham tin ana seitai. Chuin Raghu'n officer Mishra koma, aphai, kaji kacha that kum 15 jouva nahin holdoh atin. Hichea ana tohbompi ho koma agache kah a chun, achadonna khon chu officer Mishra'n paper khat in atomin asakhao a chun ana henglut tai. Chujouva officer Mishra'n Raghu koma, phat kanei ahile kimuto kit hite, che tange tin hilai mun chu ana dalha tai. Alangkhat a chun Layak in anu koma, henu, kei le kaloipa chungchang Raghu koma naseidoh hitam tin adong tan ahile, anun kaseidoh poi ahin tin. Hichea Layak in dukan a thil um ho ahin suhset phat chun anun, henge, Raghu komin nangni chungchang kaseidoh e, seidoh hih lang jail a naum a nathi dan ding. Kaseidoh jeh a nang nahung doh a tuchan a hi hing nahi tin ana seitai. Anu thusei Layak in ajah chun alunghang behseh jengin hilai muna kona chun ahung potdoh tan ahi. Chuni jana Raghu in lang ahung kile a chun a inkot ana kisuse chu ahin mutai. Chujouva Raghu room sunga chun ahung lut tan ahile, Layak in khao a alol ana khipeh in tha ding ana titan. Raghu'n jong Layak in liver cancer anei e ati ahet jeh in a-oi chu ana suhpeh in ahile, amapa jong ana thimil tai. Hitichun Raghu in tui ala in Layak chu alhaidan tan ahile, amapa jong ahung khangin, ahung khah a chun Raghu koma, kasum la am, chule kaloipa hoilai um hitam tin ahin dong tan ahi. Raghu'n ahin donbut in, naloipa le ajinu a room sung hona plastic lentah khat kapha a, alu hun seh cha katepeh a kana tha ahitai. Tuhin amani thilong Kharakpa Lashkar Sector 3 a khun kavui e tin ahin seipeh tan ahi. Hiche ahijeh chun Layak in Raghu koma, achuti ahile tua hi kei nei tha ding hitam tin adong tan ahile, Raghu'n, nang nakithat hijongle lhani lhathum jouva nathi ding ahitai tia ahin sei. Layak in ajah chun lungnom mo tah in Raghu room a kona chun apotdoh tai. Layak room sunga chun ahung lut kit in, Raghu koma, najinu chu kei tha ahi, kathana jeh chu ahile kalhohsat val jeh ahin, nang hibanga ching hin ipi dinga imacha hephalou kaloipa chu natha ham? Hiche hin avetsah chu nang nangol ahitai. Doctor khat koma gache in gakivetsah in atin hilai mun chu avelin ana dalha kit tan ahi. Hiche jouva chun Layak in alungset pen Jemli koma chun achen liver cancer kanei e tin aseitai. Hiche pettah chun Jemli in aumbompi Patel kitipa chu ahung lut in Layak chu koi ham tin ana dong tai. Chuin Layak in ajou aseiyin Jemli koma nangho dinga nehthei kahin choi amun hi adih tapoi tia apotdoh gotna chun Patel in Layak chu ana vo tan. Hiche a chun Jemli alunghangin Layak koma pam langa potdoh kin chalin tin ana soldoh tan ahi. Layak pam langa ahung doh chun anunga Jemli in ahin juiyin, Patel koma nang hin liver cancer anei e kati jeh a aman nakithopina a sum nahin pe ahi tin ana seitan ahile, Layak in Jemli ahin donbut in, ken sum hi kangaicha poi, cancer natna ahi jeh in government hon free a ijan nauve. Chukit jongle kaloipa Harman le ajinu kathatdoh tai tin ana seitan ahi. Chujouva Layak Patel kom langa chun ache naiyin, kei hi mi that kahi, iham tia Jemli khu nahin engbol ahile kathahdoh ding nahi tin hilai mun chu ana dalha tai. Ajing nikho a chun Raghu koma officer Misra ahungin cha adonna khon ana poh chu ahin ladoh tan Raghu koma, ken na fingerprint kahet nahitai. Harman te in a nache a, aji chahon a nang tha hilou ham? Tuhin Layak achan ding sum jouse chu nahin pen, napeh louva ahile mi thahna case kabol den ding nahi tin ana seitai. Raghu in ahin donbut in kakoma sum khatcha aumpoi ahin ti a chun officer Misran, tu ahung lhung ding Monday nia hu retire hiding kahitai, hijeh a chun pung 11 chat le hiche sum ho chu kakoma nahin lhut ding ahi. Hitia ahin sei Raghu in ajah a chun, aumdan chu retirement sum nangaichat hidan chu ona tin ana seitan ahi. Phat le ni acharin Monday ni chu ana hitan. Officer Misra retire ding ahi phat na chun police station jong decoration hoisel in ana bol tauve. Chujouva officer Misran Raghu chu phone abolin, sum chu hung thah gangin tia asei a chun, Raghu in ahin donbut in, keiya kona sum khatcha mupon nate, retirement program joh chu phaten bol uvin tin ana seipeh tai. Raghu in hitia asei jouva phone athah a chun officer Misra lunghangin anoiya umho koma mun khat a iche dingu ahi, gari hin toldoh uvin tia ahung doh gotna chun amasanga Layak kitipa chu ana um tai. Hichun Layak in officer Misra koma, kaloipa Harman te in a kache a, aji chahon a sehcha a alu hun katepeh a kana tha ahitai. Chujongle atahsa hun plastic khat na kachun a Khalakpal Laskar kiti Sector 3 muna khu kavui ahi tin aseitai. Achuti phat in officer Misra alunghangin Layak chu room khat na ahin puitan, najou nasei ahi. Harman teni jicha nang tha ahipoi. Mi that kahipoi ti hi hin seiyin tia avel vel a officer pan aseisah agot vang a chun, ima seilouvin thipchet a chun Layak ana umtan ahi. Chomkhat jouva Layak in Harman teni jicha kathat e ati jeh a chun police hon ana man tauve. Hiche pettah chun reporter hon officer Misra koma, kum 15 masanga Raghu ji le cha that teni retirement nahi ding ni hin naholdoh tan, nalunggel a ipi um am seiyin. Chukit jongle bank a sum kigomang ho chu koin asah ding ham tin ana dong tauve. Officer Misran adonbut in retirement ding ni a hitia mi phalou ho kimandoh hi kalunggel anom mama jenge atitan. Alangkhat a Raghu koma kona sum themkhat cha amu lou alunghan ahi toh reporter ho koma chun ajou jou chu ana seitai. Hiche thilsoh lhaget jousen chu ahung kimun, Raghu koma Jimli chu ahungin hiti hin aseitai. Phulah ding nati ho chu nasuhbulhit hitalou ham? Ipi dinga nang hi Layak in nahuhdoh ham iti ahile chance khat napeh nom ahin. Chuti tajongle nangman nahinkho hitia hi namanlhum kei ding ahi atin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hitichun Varun Dhawan in Badlapur 2015 kuma kirelease ana tho isei u chu part 2 hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti o tabang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin. like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Hitiho tobang thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.